Сәлеметсіздерме құрметті көрермендер, өтініш біліп жүремінге жазыласыздар ма? Мені 93% адамдар жазылмай қарайды. Қане, подписация кнопкасын басып, және лайк басып, менің еңбегімді бағалап кетіңіздерші. Видеоның астында сіз админтаттан қалай ақша табу керек екенін, қалай жарнама жасау керек екенін, ақша не үшін береді, қалай қайда барлық сұрақтарға жауап таба аласыздар. Сілтемесі видеоның описаниясында. Осы видеоның астында сіз Адмитат партнерский программаға тіркеле аласыздар. Адмитатта біз енді статистика үйренеміз. По площадкам дегене бүкіл площадка бойынша барлығы, мына площадка жоғары ана ВКонтакте группаңыз, Инстаграм профиліңіз деген сияқты. Бұл жерде сіз бұрынғы жылдарды, осы жылда, ана айда, осы айда, соңғы 15 күнде, бір аптада, осы аптада, кеше, бүгін деп осылай показать деп сіз статистиканы біле аласыздар. По программам деген сіз қай программамен жұмыс жасайсыз, соны таңдай аласыз. По действиям деген клиенттер бағанағыдай сіздің атыңызда не істеді, қанша тапты, қай уақытта клик басты, соның барлығын білуге болады. По времени деген уақытымен білуге болады. По месяцам деп аталады, по контексту деген ол бөлек, ол маңызды емес, по PSOV ID деген ол маңызды. Трафик қаяқтан келді, ВК, мысалы сіз біреуіне реклама аласыз деген сияқты, по CPC деген ол маңызды емес, әзірше енді алдағы уақыттарда сіз шамамен жарты жылдан кейін осын білуге тырысыңыздар. Иә, себебі мен айтпай ақ қоямын, бұл дейтін кішкене бір айтқан профессионалдарға арналған, иә, бұл жарты жылдан кейін болмаса сіздерге, иә, статистиканы білесіздер қалай қарау керек екенін.